Inuit Ataqatigiit sinnerlugit. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisunngortoq Aqqaluaq B. Egede maanna issiavigilikkamini suliassaalerinnginnavittuunngilaq. Ullummi 18-it qaangiuppata aningaasanut inatsisissallu siunnersuut 2017-imoortoq Inatsisartuni pingajussaaneerneqarluni ataatsimiissutigineqassaaq. Inuit Ataqatigiinni siulittaasup Sara Olsvigip oqaatigaa aningaasanut inatsisissallu maannamut siunnersuutigineqartoq allanngortinneqassasoq. Inuit Ataqatigiit aningaasanik sukannersunik ingerlatsinerput nangissavarput, tassa taanna tunngavigiuarparput. Sinneqartoorfiukinnerusinnaavoq aningaasat siunissami inuiattut inuttullu atugarissaarnerunissamut siunertalimmik atussappata. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi nutaami uani suliniutigineqartussani siunniunneqartut ilagaat apeqquserneqarsinnaanngitsut politikkikkut naliliisartup maluginiarpaa. Isumaqatigiissut una ippassaq saqqummiunneqartoq imarisaani apeqqusernartortaqartoq politikkikkut naliliisartup oqaatigaa. Tassa uani imaat naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut aamma atuarpara assigiinngitsullu aamma maluginiarpakka. Namminersulivinnissamullu tunngatillugu oqariartuutit suliniutigineqarnerulernissaat maluginiagaanni siulliupput. Tassa namminersulivinnissamut tunngatillugu oqariartuutit taakku aallaqqaataapput taavalu tassani tassa pingaartinneqartoq taakkua naalakkersuisooqatigiilersut akornanni malunnarpoq. Aappaattullu Kalaallit Nunaata aningaasaqarnikkut inissisimanerata unammillernartoqarnera politikkikkut naliliisartup naqissuserpaa. Naak nunatta aningaasarsiornikkut unammillernartumik inissisimagaluarnera, inissisimanerat eqqarsaatigissagaanni. Isumaqatigiissummilu suliniutigineqartussatut siunniunneqartut inuiaqatigiinnut akisusinnaammata aningaasaliinissamillu malitseqartussaammata aningaasat suminngaanniit aaneqarnissaat pissanganartortaqartippaa. Immaqa kissumissiussisutut nipilinnik ikiorsiissutit ilaatigut oqilisaanissamut tunngasut. Taakkua pissanganarsuaq suminngaanniit aningaasanik aallerfigineqarsinersut. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisunngortoq Aqqaluaq Biilmann Egede maanna issiavigilikkamini suliassaaleqinavianngilaq. Ullummi 18-it qaangiuppata una aningaasanut inatsisissallu siunnersuut 2017-imoortoq Inatsisartuni pingajussaaneerneqarlunilu ataatsimiissutigineqassaaq. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit. Aningaasaqarnermut naalakkersuisunngortup suliassat nangiinnartussanngorpai. Soorunami tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisup suliassaa aamma uani inuiaqatigiinni aningaasarsiornikkut patajaatsumik inissisimanissamut periarfissat annertuumik oqallisiginikuuarput. Taamaammat suliat tamaasa nangitsissaasavarput naalakkersuisoqarfinnut. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2017-imoortoq aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasumit Randi Vestergaard Evaldsenimit aggustimi saqqummiunneqarmat 33 millionit koruuninik sinneqartooruteqartussanngorlugu siunniunneqaraluartoq. Naalakkersuisut nikinneranni assiliaq allanngorpoq. Inuit Ataqatigiit aningaasanik sukannersunik ingerlatsinerput nangissavarput, tassa taanna tunngavigiuarparput. Sinneqartoorfiukinnerusinnaavoq aningaasat siunissami inuiattut inuttullu atugarissaarnerunissamut siunertalimmik atussappata. Nunatta aningaasivissuanik paarsilersoq ulluni qaninnerni suliassaaleqissanngilaq. Kiffartuussinissamummi isumaqatigiissutip aaqqiiviginiarnissaa naalakkersuisunngortup suliassatut pingaartitaralugu ippassaq oqaatigereerpaa. Pingaartumik nunatta kujataani aammalu Diskobugtimi ajornartorsiutaasut aaqqinnissaannut periarfissanik ujartuippallassuugut. Piffissakeqaagut kisianni sapinngisarput tamaat ajornartorsiut taanna kukkuneqarnikoq aaqqinniarsaralugu sulipallannissamut sapaatip akunnera missaa periarfissaqarpugut. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisunngorlaaq Aqqaluaq Biilmann Egede tamassa siullermik pilluarit. Qujanaq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut pillugu aaqqiinissamut assortuussutaangaatsiartumut immaqaluunniit taanna tunngavigalugu naalakkersuisooqatigiit siuliini aseruisumut uunga malitseqartinneqassava aningaasaliinissaq? Tassa siullermik naalakkersuisuninngaanniit siunnersuusiussuugut aaqqiissutaasinnaasumik aammalu angallannikkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutereernikkut kingorna Inatsisartut naammaginninnginnerat taavalu aamma Inatsisartut aaqqiissutissanik ujaaseqqusinerat taakkualu aamma aningaasaliivigeqquneqarnerat taanna naalakkersuisuninngaanniit tusaavarput. Taamaammat tassa imaappoq malitseqassaaq. Tassa soorunami Inatsisartut kissaatigippasik aamma peqqusipput naalakkersuisunut. Taamaammat taanna naalakkersuisutut suliassarivarput taannalu naammaginartunngortinniagassaavoq. Qanoq annertutigisumik malitseqartinneqassava aningaasanik? Tassa massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmi misissuivugut aammalu aaqqiissutaasinnaasunik periarfissanik misissuivugut aamma soorunami naalakkersuisoqarfiit susassaqartut aamma tassani sulianik ingerlataqarmata taanna massakkut akisinnaanngikkallarpara kisianni ajornartorsiutinut aaqqiissutissat matussutaasissat aamma aaqqinniarlugit sulineq ingerlavoq. Piffissakeqaagut kisianni suliassaq annertuumik taanna neriuppunga pitsaasumik naammassinnaasallugu. Piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu aamma aappaagumut naalakkersuisoqarfiit nutaat ippassaq qummiuneqartut ilaatigut kommuninut aammalu namminersornermut naalakkersuisoqarfiit aningaasanik soorunami malitseqassapput. Taamaappoq. Aamma aningaasalertariaqarput akissaqanngilagut suliassat taakkua uninngatinnissaannut namminiilivinnissap tungaanut sulineq namminersorneq pillugu inatsimmi maleruagassaqarpoq taavalu aamma nunaqarfiit ineriartorneq ataatsimoorneq inuiaqatigiinnilu aaqqissuusseqqinnissaq aamma Inatsisartut unikkatersuuffioreerput, nunaqarfinnullu una immikkut iliuuseqartariaqarnerput taanna naalakkersuisut siuliisa ingerlataaniit immaqa nutarterlugu suliassatut ingerlassaaq. Inuiaqatigiimmi akissaqarpat uuma inatsisissap iluani taamatut naalakkersuisoqarfinni pilersitsinissamut? Tassami inuiaqatigiit isumaqarpunga akissaqanngillat suliassat taakku ingerlatissanagit. Taamaammat naalakkersuisooqatigiinni siunnerfiup taakkua inuiaqatigiinnit aamma iluarisimaarneqartorujussuusut malunnarput aamma siunertaq taanna katersuuffiuvoq aammalu partiit ukua suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiissuteqartut inuiaqatigiinni tunuliaqutaqarfik 80 procent angullugu. Taamaammat tassani isumaqarpugut namminersorneq aallarteqaaq, namminersorneq kiisami sammineqalerpoq taamaalillunilu aamma inuiaqatigiittut immitsinnut soqutigisagut sammineqarnissaanik periarfissaq annerulerpoq. Naggataata tungaatigut annikitsuaraannguamik. Una inatsisissap siunnersuut ullut 18 qaangiuppata pingajussaanneqarluni akuerineqassaaq. Nutaamik taarserneqassava? Nutaamik taarserneqarnissaanut periarfissaqanngilagut kisianni allannguuteqartinneqassooq. Taakkualu allannguutissat siunnersuutit Inatsisartuni saqqummiunneqariarpata ersarississap qanitorpia ilusilimmik allannguuteqartitsiniarnersugut. Aningaasaqarnermut akilaartarnermut naalakkersuisunngorlaaq Aqqaluaq Biilmann Egede, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq, ilissilu. Taavalu naalakkersuisooqatigiit allanngornerat Inatsisartunut ilaasortat aamma allanngornerannik kinguneqassaaq. Ataguli kikkut Inatsisartuni ilaasortanngussanersut, qaaqquneqassanersut kikkullu Inatsisartuni ilaasortaajunnaassanersut takusaqarfigilaariartigu. Naalakkersuisuusimasut tassa Siumumiit Nikolaj Jeremiassen, Demokraatiniit Nivi Olsen aamma Randi Vestergaard Evaldsen kiisalu Atassummiit Mala Kuku aamma Knud Kristiansen Inatsisartunut ilaasortanngorput. Naalakkersuisunngortullu aamma Inatsisartuniit sulinngiffeqalersut tassaapput Inuit Ataqatigiinniit Aqqaluaq B. Egede, Múte B. Egede aamma Agathe Fontain. Sara Olsvig Naalakkersuisut siulittaasup tulliattut inissisimanini peqqutigalugu Inatsisartuni ilaasortaaginnassalluni nammineerluni oqaatigaa. Siumumiit Suka Frederiksenip Inatsisartuni issiavia Nikolaj Jeremiassenip tiguaa. Partii Naleqqamiit Hans Enoksen aamma Inatsisartuniit sulinngiffeqalissaaq. 2014-imi qinersinermi Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugit qineqqusaartuni uku sinniisutut Inatsisartunut isertussat allaqqapput: Bent B. Christiansen, Villy Olsvig aamma Kelly Berthelsen. Atassummiit Steen Lynge aamma Sivert K. Heilmann Inatsisartuni ilaasortaajunnaarput Naalakkersuisunut ilaasortaasimasut Knud Kristiansen aamma Mala Kuku Inatsisartunut uteqqimmata. Demokraatiniittaaq aamma inuit marluk Inatsisartuni ilaasortaajunnaartut tassaapput Tilly Martinussen aamma Poul Hansen. Naalakkersuisunut ilaasortaasimasut tassaasut Nivi Olsen aamma Randi Vestergaard Evaldsen Inatsisartunut ilaasortanngoqqimmata. Partii Naleqqamiit Henrik Fleischer qinersinermi kingullermi taaguuteqarnerpaat pingajuuvoq. Taamaasilluni Inatsisartuni ilaasortanngortussatut aperineqartussatut siullertut inissisimalluni. Inatsisartuni ilaasortanngortussat nutaat piffissami qaninnermi qaaqquneqassapput. Nunamineralsip akiliisinnaajunnaarnissani pinngitsoortinniarlugu naggammik periarfissinneqarpoq. Ingerlatseqatigiiffimmik piginnittut tuluit Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianiit decembarip 20-ata tungaanut periarfissinneqarput. Taamanikkussamut akiligassaqarfiit 60 procentii qularunnaartissimassagunikkit suliffeqarfiup akiliisinnaajunnaarsinneraniit ingerlateqqinnissaa pissarsiffiginerusinnaallugu. Atuagalliutit taama allaaserisaqarput. Akiliisinnaajunnaarneq pinngitsoortinneqassappat ingerlatseqatigiiffik tulunnit pigineqarluni ingerlaqqissinnaassaaq. Iluatsinngippallu akiliisinnaajunnaartoqarneranik suliaq nangeqqinneqassaaq. DR-ip juullimi inuulluaqqussutaa Aalborgimi ukioq manna immiunneqassaaq. Tamatumunngalu atatillugu nunatsinnut juullimi inuulluaqqussummut arfininngornermi decembarip pingajuani immiunneqartussamut isissutissanik tuniniaaneq ullumi aallartippoq. Nunatsinnut juullimi inuulluaqqusinermi ukioq manna aqutsisussat tassaapput Tim Vladimir aamma Maria Motzfeldt. Musikkens Hus i Aalborg nittartakkamini taama allaaserisaqarpoq. Nunatsinnut juullimi inuulluaqqussut DR-ip aallakaatitassiaasa pisoqaanerit ilagaat. Ukioq mannalu inuulluaqqusineq juulli sapaatip akunneranik sioqqullugu DR1-ikkut aallakaatinneqassaaq. Naak naalakkersuisooqatigiit ippassaq nikeriaraluartut, imaluunniit allanik taarserneqaraluartut, Inatsisartunut suli ilaasortaqarpugut. Inatsisartunut ilaasortat inissaannik inissianik 22-nik sanasoqarnissaa Inatsisartuni siulittaasoqarfiup piumasaraa. Maanna Inatsisartunut ilaasortat Nuup avataani najugaqartut 21-usut Inatsisartut ataatsimiinnerisa nalaani inissaqartinneqartarput. Inatsisartunut ilaasortap ataatsip Nuummi inissaqartinneqarnera Inatsisartoqarfiup qaammammut 25.000 koruuninik aningaasartuuteqarfigisarpaa. Tassa imaappoq ukiup ataatsip iluani qaammatit tallimat Inatsisartunut ilaasortat inissaqartinneqarneri Inatsisartoqarfiup 2,5 millioner koruunit attartornermut ukiumut akiliutigisarpai. Taamaammallu Inatsisartoqarfiup Inatsisartunut ilaasortat inissaqartinniarneri siunissami akikinnerulernissaat anguniarlugu allatut aaqqiiviginiarlugu paasinialeruttorput. Uku inissiaasimasut ingutserneqariaannaasut peerlugit inissianik 22-nik nutaanik Inatsisartunut ilaasortanut sanaartorfiusussaq Inatsisartoqarfimmiit kissaatiginartinneqarpoq. Peter Olsenip Inatsisartuni sulinermi nalaani ataatsimik sinittarfilimmi Nuup ilaani Nuussuarmi ineqartinneqarpoq. Inissisimaffialu suliffimminut ungasimmat piffissangaatsiarsuaq atortariaqartarpaa. Taamaammat Inatsisartoqarfiup siunniussaa isumaqatigaa. Suliffigisatta ungasinngisaanniimmat isumaqarpunga massakkut maani tamaanga inissinniarsimappassuk isumaqarpunga isumaq ajunngitsoq aamma tassami naapertuuttorlu. Jess Svanep maanna najugaqarfini toqqissisimanartuaannannginnera Inatsisartuni sulinerminut atatillugu uggorisarpaa. Tassami angerlarsimaffimmi naleqqiullugu toqqissimanarnerusariaqartutut isigivara aamma sivisoorsuarmik najortarparput. Akisoorujussuarmik tusakkagut malillugit atuinitsinni naleqqiullugu isumaqarpunga ineqarneq uagut najukkatsinni massakkut pitsaasutut taaneqarsinnaanngitsoq. Uku ingutserneqariaannaat taarserlugit inissiat tamanut ammasumik qaffasinnerpaamik akiliumasumut tuniniarneqartussaagaluartut Inatsisartut siulittaasuata Lars Emil Johansenip tuniniaajunnaaqqusisimasoq allaqatigiinnermi erserpoq. Taassumammi sumiiffik Inatsisartut najugaqarfigisassaatut atorneqarnissaa kissaatigaa. Inatsisartoqarfimmiit siunnersuutaavoq aningaasaqarnermut inatsimmi 2017-imoortumi 3 millioner koruunit pilersaarusiornissamut atugassat immikkoortinneqassasut. Takorluugaavoq inissiat 22 sananeqarsinnaasut. Naak sanaartortoqarnissaanut aningaasat atorneqartussat suli inissivinngitsoq 50 millioner koruunit missaanni akeqassasoq naatsorsorneqarpoq. Inissiassat ukiut marluk ingerlanerini aningaasanut inatsimmit 2018-imi 2019-imilu akilersorneqarnissaat sanaartorneqarnissaallu takorluugaavoq. Tusarusuppara aningaasartuutit ulluinnarni massakkut Inatsisartoqarneq eqqarsaatigalugu avataatinik tikittartunik attartornermut qanoq naleqartiginersoq taavalu aamma allamik Inatsisartut pigisassaanik imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat pigisassaanik sanasoqaruni suna akilersinnaanerunersoq. Isumaqarpunga pitsaasoq isumaq ajunngitsorlu uagut nammineq inuiaqatigiit pigiligassatsinnik aamma Inatsisartoqartuaannartoqartussaammat nammineq pigiligassatsinnik immaqalu siunissaq isigalugu akikinnerujumaartussamik ingerlanneqarnermut taamaattumik taanna uanga isumaq ajoriffissaqartinngilara. Qalasersuaq Kujallermi ukiuni tulliuttuni 35-ni sumiiffinni aalisarfiusoqanngilluinnarnissaanik Nunat 24 EU-lu ukiup ataatsip ingerlanerani isumaqatiginninniareerlutik peqqamik isumaqatigiissuteqarput. Well, we're very excited. Assut pissangasimavugut ulloq CCAMLR-imut Qalasersuaq Kujallermullu nuannersuuvoq. Ullumikkumi isumaqatigiissuteqarpugut imartaq aatsaat taamaanngitigisoq illersorneqartussanngorpoq. Nunarsuarlu tamakkerlugu imartanik illersuinissamut alloriarneruvoq annertooq. Taamaattumik nuannaaqaagut. So it's a wonderful moment. Taamaalilluni imartap 1,55 millioner kvadratkilometerip aalisarfiunngilluinnarnissaanik imarsiornikkut eqqissisimatitsilluinnarnissamik nunarsuarmi aatsaat taama illersuiniartoqartussanngorpoq. Qalasersuaq Kujallermi uumasorpassuit assigiinngitsut 100.000-it soorlu isarukitsut, puisit aalisakkallu taamaalilluni illersorneqartussanngorput. Thailandimi kunngi Bhumibolip toqunera suli aliasuutigineqarpoq. Toquneranimi ullut 15 qaangiuttut ullumi qinoqatigiittoqarpoq. Kunngissaq Maha mattuttunik puutassiortunik kunngikkormiunillu avatangerneqarsimalluni qinusoq matumani takuneqarsinnaavoq. Thailandimi kunngip toqunera nunami ukioq ataaseq aliasuutigineqartussaavoq. Kunngi Bhumibol 88-inik ukioqarluni oktoberip 13-ianni toquvoq. Thailandillu oqaluttuarisaanerani aatsaat taama sivisutigisumik kunngiuvoq. Ukiummi 70-it kunngiugami. Taavalu sapaatip akunnerani politikkikkut pisoqarfioqisumi Qanorooq tulluusimaarnartumik naggasernialissavarput. Taekwondortartut nunatsinni pissartanngorniummata Qaqortormiut angusarissaarnerpaavillutik angerlarmata tikilluaqquneqarluaqaat. Kuulterpassuit sølvit bronzillu Qaqortumut angerlaanneqarput. Nuannaaqalutik, tulluusimaaqalutik taekwondortartut 18-iusut illoqarfimminnut tikiinakaseqaat. Tikittummi 48-nik kuultinnapput, sølvit 12, bronzillu qulingiluat. Uanga imatorujussuaq ilimaginngikkaluarpara. Unammisartugarput aamma pikkorinnermi. Niviarsiaqqat nukarliit unammilluarsimaqisut tulluusimaaqaat. Sølvit kuultinnappugut aamma practice-imi assigiinngillat kuultinnapput. Marlunnik kuultinnappunga. Frikampimi kuultinnanissaq ilimaginngikkaluarpara. Frikampimi naligeeqattaarpoq unammisagalu. Pissanganaqaaq. Sølvit ilinniarluta aamma frikampertigisaarluta. Kuulti marluk, sølvi ataaseq, bronze ataaseq. Ilimagigaluarpara taamatut kuluusanngikkaluarpoq. Angutit inuusuttuaqqat akornanni pissartanngortoqarportaaq. Kuulti, sølvi, bronze. Assit. Kuulti tallimat, bronze, sølvi ataaseq. Unammeriaatimmi amerlapput. Hold tulli, hold frikampi, frikampiinnaq taavalu selvforsvari, specialteknikki, power breakingi. Sungiusarluarsimaneq taamak angusaqarnerannut pissutaavoq. Tassa patikinnernaavilluu sungiusartaratta. Taava sungiusaasuissaarnermik tusarnaartaratta. Sungiusartarneq. Sungiusartarnerujorujussuit, sungiusartarneq peqqutaanerpaapput. Taavalu kingullertigut aallangalivinnertinni sapaatip akunnera kingulleq ullut tamaviisa sungiusaratta, taamatut angusaqarpugut aatsaat. Unammersuaqataasullumi sungiusarfissat tamaasa sapinngisamik takkuttarsimapput. Pissutigalugu holdikkaarluta aamma unammisaratta. Ataaseq peqanngikkaangat holdi amigalertarami. Taava piumaffigisarpakka pinngitsoornata aggertassasut. Agginngippata holdi ingerlasinnaannginnami. Ilaqutariillu ottosinnikkut tamarmiullutik taekwondortarput. Nuannerami timersuutaannaannginnami, ineriaatima tunngagami iluaqutaasorujussuugami uagutsinnut. Nunatsinni taekwondortartut ukiup tulliani Aasianni pissartanngorniutissapput. Aqagu piumassuserinngisatsinnik tamavitta tamatta akunnermik ataatsimik pingaarnerunissarput naggasiutigalugu eqqaasitsissutissavarput. Tassa aqagu arfininngorneq 29. oktober unnukkut nalunaaqutaq 10-nngorpat akunnermik ataatsimik kinguartillugu qulinngortissavarput, taamaalilluta aasaanerani nalunaaqutaq atorunnaarsillugu. Ittoqqortoormiunili unnuakkut ataasinngorpat nalunaaqutaq unnuap qeqqartillugu kinguartinneqassaaq. Tassa tamanut imaluunniit aasaq tamanut qujanaq, nuanneraluaannarputit aasiit aappaagumut qilanaarilereerpatsigit. Qilanaarisattalli ilaat aappaagumut utaqqisariaqanngilarput, tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallartissaaq, tassalu taaguuteqartoq Annuuffiup. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnummullu qungiulaarluarisi.